Salut à tous, bienvenue dans le Flamenco Guitar Vlog. Aujourd'hui, nous allons voir une jolie falsetta en alsacois sur la cadence andalouse en mi sur la mineur sol fa mi. C'est parti. Rendez-vous sur le site japonleflamenco.com pour télécharger gratuitement la partition du jour. Vous pouvez me soutenir sur Tipeee, le lien est en description. Si vous souhaitez parfaire vos connaissances de guitare flamenca, rendez-vous sur le site japonleflamenco.com pour accéder à nos différentes formations. Pour me soutenir sur YouTube, pensez à vous abonner, pensez à activer la cloche, mettez des pouces et mettez des commentaires pour faire vivre la chaîne. Merci. Moustache, gracias. La cadence andalouse, pour rappel, c'est le 6e degré de Do majeur, en l'occurrence là, Do, Ré, Mi, Fa, Sol, La, donc La mineur. En fait, on fait 6, 5, 4, 3. 6, 5, 4, et le 3, au lieu d'être mineur, on le rend majeur pour avoir justement ce côté mineur harmonique qui donne envie de résoudre sur le La mineur. Ok ? Et là, on va faire donc, comme on a vu dans l'épisode sur la découverte de l'alsacois, on va poser notre accord, on va gratter la cinquième pour notre accord de La mineur, et là, vous voyez sur la partition, on est en croche de double. Donc il va falloir déjà se mettre en tête le croche de double, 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 croche de double. Ok ? Et là on fait deux fois sur chaque accord. Ensuite, sol 7, on change de basse. Fa 11 dièse et enfin Mi majeur. Ok, plutôt simple. Ce qu'il faut, c'est vraiment sentir ta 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 ta. Ok, cet exemple là colle parfaitement à sur une rumba par exemple. Donc on le fait tourner un petit peu, c'est parti. 3, 4 et... vous êtes des foufous, vous pouvez en même temps que descendre le pouce donc sur la première double croche de notre croche de double, mettre un golpé. Allez, ciao.